Yaheruka gutora itegeko rijanye n'amafaranga leta izokoresha guhera ejo itariki 1 y'ukwindwi 2023 gushira 2024. Kuvuga yuko iyo twahoramwo isezerana n'uno munsi. Iyo nteguro rero twarayiciye hirya, turayiraba, turayisubiramwo, turayicoca. Niyo ya mbere ibaye mbere kuva habaye ivy'umukuru w'igihugu yifuza, ihangiro ry'2040, 2060. Haravuzwe yuko amafaranga leta izokoresha yiyongereye cane, kandi nivyo, urugero rudasanzwe, kuva ku 2000 ku mamiliyaridi 2300 gushika ku mamiliyaridi 3900. Ni menshi yiyongereye niyo azokoreshwa. Hanyuma ayo biteze gutoza nayo arava ku miliyaridi 2194 aja ku miliyaridi 3224. Mugabo rero twebwe rero twaragize umwihwezo. Uwo mwihwezo uhera hehe? None aya mafaranga ahanini twazova ayatozwa amakori. Birazwi ko asanzwe aba ari amakori nyene atozwa abanyagihugu. Mugabo turavye ingene yiyongereye amakori, amahera azoba mu makori yiyongereye cane, yiyongereye ku rugero ruto, ibice 1 n'igice 1 nko kwijana. Ikindi tubona nuko kandi amahera ava mu butare nayo nyene si menshi. Ku miliyaridi 1700 z'amakori biteze, usanga amahera ava mu butare akiri imiliyaridi 26. Uwo mbona niyo biteze niyitwa marbre, niyo cane cane, ariko inzahabu mbona zotanga amahera make, nickel yo ni make cane, za coltan ni make, terre rare yo ntayarimo. Urumva iby'ubutare n'ubundi nta mahera ubona agaragara ariko arinjiza mu kigega ca leta. Ikindi ni uko tubona hiyongereye amahera azova mu mfashanyo afasha Uburundi, imiliyaridi 595 ziyongereye mu mfashanyo zosabwa. Ni ukuvuga ko imfashanyo mu mwaka uheze yari ku miliyaridi 333, ubu nawe hitezwe imfashanyo y'imiliyaridi 929. Ikindi kandi tubona ni uko amadeni bizohava biba bisubira, kuko kirya gihengeri hariho ayashika hafi miliyaridi 700 atabonwa neza yazova, mwe bita déficit. Urumva ufashe iyo déficit y'imiliyaridi 700, ugashirako najya y'imfashanyo imiliyaridi 900, bivuga ko hafi miliyaridi 1600 yitezwe handi mu mfashanyo canke mu madeni ashobora kwaka mu gihugu. Hanyuma igikurikira nuko twabonye muco bita les dépenses hariyongera amahera cane, amahera ya dépenses ajya ajanye n'ubuzima bwo kubaho bwa misi yose, hafi miliyaridi 800. Kuvuga mu mishahara haragiye ko imiliyaridi 350, amenshi abakozi mu bijya byo kubaho n'ama missions, ibitoro, kugura imodoka nayo nyene yari yigwije inshuro zibiri, yari ku miliyaridi 150, mugabo ubu ni miliyaridi 328. Ni ukuvuga yuko budget de fonctionnement ko yiyongereye. Budget nayo ya investissement yariyongereye nayo nyene, mugabo si ku rugero rumwe. Urumva ahaguze cane budget yo kubaho. Hanyuma ikindi tubona ni uko uburemere bw'ideni butanguye nabwo nyene kwigaragaza, kuko muri aya ma dépenses hariho imiliyaridi 240 zirenga azorihwa nk'ama intérêts y'amadeni leta yari ifise. Amadeni leta yari ifise, ushizemo rero principal naho nyene uroni uri kuri ideni, uriha ideni n'inyungu bijanye ideni ryonyene. Murabona ko bategura kuzuri hafi miliyaridi 600, ushize ko intérêt ni miliyaridi ziba hafi miliyaridi 800. Ugiye ukaraba ubushikiranganji bwongereje amahera buzokoresha cane ni ubushikiranganji bw'iga ca leta, bufise budget iri hafi miliyaridi 1000, mugabo ayo nayo kuriha amadeni. Kandi tugira impungenge rero yuko na kirya gihengeri kizohava kiyongereza, congereza ayandi, kandi amadeni aba yo hanze na cane cane mu gihugu hagati yariko aragera ku rugero rudasanzwe, hafi miliyaridi 4000. Kuvuga rero leta no kuhagabira kuraba neza ingene amafaranga akoreshwa, kuko ayo madeni yiyongera gutyo, amakuru bivuze ngo yiyongereye, imfashanyo zikaba ziriko ziraronderwa, none leta ipanze gute? Kuko tuca tuvuga tuti: none leta iriteguye ingene izo mfashanyo yashize muri budget ko zizoza zose? Murazi ko ziza hariho ibisabwa. Leta irabona neza yuko mu butare atambara menshi azovayo. Umaze gufata mu butare niho hashobora kuva n'amadovize canke n'ibindi, mu mfashanyo hakava amadovize. Ubwo urabona menshi ari mu mfashanyo. None turateye akamo leta, abakozi ba leta biteguye ntibasubira muri vya bindi vy'amaproje adahera, ugasanga amahera ntasohotse. Ndetse muri imfashanyo harajemo kimwe gishasha na appui budgétaire barayishizemo y'amafaranga imfashanyo ziva mu kigega ca leta direct. Bijya navyo bisaba kuba witeguye mu vy'intwari ibereye, ingene amafaranga akora, akoreshwa, ivy'ibiturire. Imfashanyo munsi murabizi vy'agateka kazina mu vyirwa biravugwa, ni ukwitegura kuko hariho ibisaba kugira izo mfashanyo zize ziraboneka. Mugabo twamaze kubona ko muri budget zifise ikibanza kinini, ni ugutera akamo leta kabisa yiteguye, kuko izo zagiyemo ari nyinshi, ziyongera ku rugero rudasanzwe babimenye. Hama ayo madeni nayo, kuko uri kuraraba kuva nko mu 2012, twaragize analyse, kuva mu 2012 gushika mu 2023, hafi imyaka 10, amakora atozwa yitwa ko yongereye na gatatu, hakakwa amadeni menshi gushika ku hafi miliyaridi 4000. Mugabo ukabura investissement, mukabura ibikorwa biriko biragaragara ku rubuga, amashuri, indero, ibiki. Umva ayo madeni agwira, mugabo ni ukuraba neza, ni ukuri amafaranga ya leta igenda yariko arakoreshwa, habe n'icigwa co kuraba efficacité budgétaire, kuko uravye ingene budget yubatse, umva harimwo impungenge. Imfashanyo zitabonetse vyogenda gute? Ca gihengeri c'imiliyaridi 700 vyogenda gute? Kuko ingene bica bigenda, uca usanga ya mafaranga yo mu makori ayashobora gutozwa nyene agaragara, kuko amwe atozwa nyene muri OBR n'ayatozwa hagati mu gihugu, ayo uca usanga ariko araja muri bimwe vya fonctionnement nyene, navyo vyiyongereye. Urumva yuko ica kiba ikibazo. Amadeni ko yagwiriye, nawe utega gufasha atabonetse, imyenda 700 zitariko zibonetse, nawe usanga ari amadeni ashobora kuba planchadi rimwe rimwe ry'amafaranga usanga agwira, aja muva muri BRB, kandi muri aka karere bitera bibuzwa. Urumva rero ni ukuraba neza, ntitwitunga amahera ngo turiko turabona ko yagwiriye ngo azokora ibikorwa, kandi ayagaragara aba atari menshi. Ayo nayo yitwa ko azoza, ko twa tuti tuzokwitegura kugira aboneke. Mbega aho abonetse tuzoyakoresha neza kugira tuyavyaze umusaruro wo kugwiza umwimbu? Nayo ahandi ho tugumye mu vyo twahoraho, mu ngero twahoramwo, ibi vyizi budget vyosubiza inyuma cane igihugu bataravye neza. Kandi nako kamuje ndagateye bataravye, kuko uvuga ngo amafaranga uzokoresha ni 3000 na 3000 na, mugabo 1600, hafi ca kabiri, uvuga ati nifasha uvuga na madeni uzosaba, ya madeni yongera ku yandi, none bizozana umwimbu? Ko mbona nawe wongereje muri fonctionnement cyane mu buzima bwo kubaho bwa misi yose. Hanyuma ugiye kuraba mu ntuze, mu cyo bita investissement zikomeye, investissement zikomeye, urumva nazo nyene sina nyinshi. Turabona ngo ibyo gushigikira engrais, ibi byo gufasha ngo subvention de l'engrais, 256 miliyari ni menshi. Umva azoja, mugabo naho nifa kuzara urubuga résultat ingene bigenda. Nico gituma iki gisata bo kigira audit. Basavye audit indépendant yo kuraba amafaranga yagiye mu ma engrais, ingene yatanzwe, umufasha ma engrais n'akamaro vyazanye n'ingene abandi yatanzwe.